بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, тӀоцебесеб иргаялда баркула киназдаго тӀаде щвараб хирияб рузман къо. Аллагьас араб рузман къоялдаса гьаб рузман къо щвезегӀан нилъехъан ккараб мунагь-хатӀа чуриялъе сабаблъун гьабеги жакъа нилъеца базебги рузман. Кинавниги чиясул рузман къоялдехун букӀуна цо батӀабго бербалайха. Заранее хӀадурун рузманалде, ретӀел бацӀцӀад гьабун, черх чурун, хабалалъе зиярат гьабун, рузманалде рачӀун, имамасухъ гӀенеккун, гӀелму тӀалаб гьабиялъул ният букӀуна щиязул рекӀелъ. Гьеле гьединаб гьеб гӀелму тӀалаб гьабиялъул ният рекӀелъ бугев чиясе рохел бицине бокьун буго. Имам Гъазалияс «Бидаятул Гьидаят» абураб тӀехьалда бачунеб буго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул хӀадис, гьениб бицунеб буго: щив чи вугониги гӀелму тӀалаб гьабиялъул нияталда жив рокъоса къватӀиве лъугьани, гьев чиясдаса гӀемер рохунел малаикзабаца гьев вилълъунев нухар кункьби тӀеритӀулилаха гӀодор, гьеб кункьбуда тӀасан вачӀунев чи. Цинги гьединго ралъдалъ ругел ччугӀбузги гьев чиясул мунагьал чури гьарулила Аллагьасде, гьеб гӀелму тӀалаб гьабулев вугегӀан мехалъ. Рецц Аллагьасе буго гьедигӀан кӀудияб даража нилъер нияталъухъ Аллагьас нилъее кьолеб. Щибаб анкьида жаниб бищун дагьабилеб цо рузманалде къватӀире лъунаго гьеб ният гьабунахъа, гьеле гьединаб кӀудияб къадру-къимат щвезе рес бугоха щивав чиясе. Гьединго гӀелмуялъул хиралъиялъул бицун цоги хӀадис буго. Цо къоялъ, салат-салам лъеяв авараг, вачӀуна машгидалде жаниве. Гьесда гьенир рихьула асхӀабзаби, къокъаби-къокъаби гьарун асхӀабзаби рихьула. Гьанже щияде аскӀове ун цӀех-рех гьабула салат-салам лъеяв аварагас. Цо къокъаялде цӀехола, нуж щиб гьабула ругелилан, гъоз абула жал Къуръан цӀалула ругилан. Гьелги реццула, гьезие рецц-бакъги гьабула авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас, цогияде аскӀове уна, цогиязе цӀехола, нуж щиб гьабула ругел, гьел ратула ахират ракӀалде щвезабун, гъоб къиямасеб къоялъул рукӀине ругел хӀинкъи, гьеб кинабго ракӀалде щвезабун, гьедерго ракӀал тамах гьарулаха илан. Гьелги реццула авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас. Цоги къокъаялде аскӀове уна, гьеб къокъа батула зикри бачун Аллагь рехсолел. Гьезиеги лъикӀаб къимат кьола. Ахирисеб цоги къокъаялде аскӀоре индал, салат-салам лъеяв аварагас гъозде цӀехола, нуж щиб гьабула ругел, гьез абула жал руго гӀелму тӀалаб гьабулалилан. Цинги салат-салам лъеяв авараг, гьелги реццун, гьес абула, жинца батани нужер къокъа тӀаса бищилан, гьенив гӀодов вукӀунев гьезда аскӀов. Гьелдасан бичӀчӀунаха нилъеда гъол цо хутӀарал Къуръан цӀалиги, цинги ахират ракӀалде щвезабиги, зикри бачинги, кигӀан тӀадегӀанаб даражаялъухъ бугониги, гӀелму тӀалаб гьаби дагьабги цӀикӀкӀун кӀвар кьезе кколеб букӀин. Гьедин сабаб дуниялалдаго кинавниги гӀадамаздаса гӀелму цӀикӀкӀарав вукӀингун цадахъ, салат-салам лъеяв аварагасде Аллагьас жинцаго Къуръаналда малъула буго дугӀа гьабизе: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب زدني علما». Я БетӀергьан Аллагь, дуца дие гӀелму цӀикӀкӀинабилан. Нилъееги рекъараб буго гьаб дугӀа щибаб къоялъ гьабизе, гӀелму цӀикӀкӀине букӀине. Цинги Аллагьас хъван батани, жакъа цо дагьабго гӀелму цӀалиялъул, цинги гьеб гӀелму цӀализе тӀалъиялъул хӀакъалъулъ цо дагьаб ракӀалде щвей букӀине бицина, гьединго амру бил магӀруф, нагью гӀанил мункар. ЛъикӀалдалъун амру гьаби, квешаб гьабулев чиясде гьеб квешаб тейила, гьединан насихӀат гьабиялъул къагӀидаялъулги цо дагьабго рехсела. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم». Нилъедехун хитӀаб гьабунха, иман лъурал гӀадамаздехун: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته». Ле, Аллагьасда иман лъурал гӀадамал, нуж Аллагьасукьа хӀинкъайила хӀакъикъияб, унго-унгояб хӀинкъиялъ. Хадубги абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Нужги хогейилаха бусурбабилъун гурого. Ай, бусурманал диналда гӀумру яшавги гьабун, бусурбабилъун хвайила нуж. Гьанже гьеб Аллагьасукьа унго-унго гьаб хӀинкъиялъ хӀинкъулел чагӀи щалали, цоги бакӀалъ цоги аяталдаги бицунеб буго. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. ХӀакъикъияб гьелеб хӀинкъиялъ Аллагьасукьа хӀинкъулел чагӀигойила гӀадамазда лагъзада гьоркьосан гьел гӀалимзаби ругила. Гьанже гьеб унго-унгояб хӀакъикъияб хӀинкъи Аллагьасукьа чиясе щвезе ккани, бищун тӀоцебе тӀадаб жо бугоха чиясда, гьесда Аллагь лъазе ккола. Гьесда Аллагь лъазе ккола жиндирго БетӀергьан вукӀин, кинабниги гьаб дуниялалда вугеб, кинабниги жоялъул хан Аллагь вукӀин, ризкъи кьолев Аллагь вукӀин, цинги нилъее гӀумру кьуравги, кинабниги жоялъул БетӀергьан гъов вукӀин лъазе, гьеб лъазе кканха гьеб цӀализеги ккола, цинги цӀалун лъалареде цӀехезе кколаха. Гьеб бугоха гьелъул къагӀида лъазабулеб. Цинги гьеб Аллагь лъаялде рачун гьеб лъараб гӀелмуялда гӀамал гьабиялдалъун. ЦохӀо лъан хӀеб тӀолароха, лъараб жоялда гӀамалги гьабун, гьеб гӀамалалда тӀад чӀеялдалъун инсан щола Аллагь лъаялде. Гьединлъидал тӀад авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас хирияб хӀадисалда абулеб буго: «طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة». Кинавниги чиясда тӀадаб буго гӀелму лъазабизе, бусурман чиясдаги бусурман чӀужугӀаданалдаги. Гъорлъа рахъун гьечӀо лъималила, чӀахӀиял, цинги гӀолохъабилан, киналго гӀамарун гъорлъе рачун руго, бихьиналги руччабиги бусурманал. Гьанже щивав чиясда ракӀалде ккола кинабниги гӀелму лъазабун кида лъунилан. ГӀелму лъазабила абураб жо буго, жив чияс жинде хӀажатаб, жив щиб хӀалалъулъ ватаниги, гьелеб жив жакъа къоялъ хӀажатаб гӀелму лъазабиха. Мисалалъе босун, лъимал рукӀун гьанже балугълъуде рахуна ругел, гьезда тӀадаб буго балугълъарабго как. Балугълъилелдего гьезде гьеб как малъизе тӀадаб буго эбел-инсуда. Цинги какалда хурхараб, какие чури, цинги алхӀам, аттахӀияту, тажвид, махраж, гьелеб кинабниги рацӀцӀалъиялъул гьеб сабаб жо гӀелму, гьеле именно гьеб гӀелму балугълъуде вахуна чиясда тӀадаб буго. Чи балугълъудеги вахун, тӀаде щвана Рамазан моцӀ буго щола. Гьеб Рамазан моцӀалъул кӀал кквезе сахлъи гьесул батани, гьелеб кӀалалъул хӀукмабиха, кӀал сунца биххулеб, ният кин гьабулеб. Цинги гьелеб жив жанив вугев, жив тӀаде щварабха жинца лъазабизе кколеб гӀелму, лъазабизе тӀадаб бугев чиясда. Гьединго бича-хисиялъулъ вукӀуна чи, даран-базар, гӀемерал тонкостал ругеб жо букӀуна даран-базарги, гъобаги риба ккунгутӀизе, цинги мунагьалъукье ккунгутӀизе, даран-базаралда вугев чиясдаги байгӀ, даран, бича-хисиялъул хӀукмаби лъазаризе тӀадаб буго. БоцӀи-мал кьурав чи вукӀуна Аллагьас, гьединав чиясдаги тӀадаб буго закат сахӀалде, закаталъеха гъосие гъоб боцӀи-малалъул нисаб бахун батани, гъолъул ахӀкамал лъазаризе. ГӀумруялъул нухда щиб гӀелмуялда жив хӀажалъулев ватаниги, гьеле гьеб жив хӀажатаб гӀелму лъазабизе тӀадаб буго кинавниги чиясда. Гьединан гьеб киналъего нилъеца бицинелдего гьелъул ургъун букӀинарищха нилъер церехъабаца, диниял церехъабацаги. Гьединан кинадан нилъеда лъала гӀадат билълъун нилъер росулъ, алхӀамдулиллагь, уже чанго сон бугоха, тӀатӀалаго гьелеб гӀисинал цо класслъун гьанже цӀалдезе лъарал лъималалде малъула как, цинги какие чуризе, иман, ислам, суннат, Аллагьасда иман кин лъелеб, аварагзабазда иман кин лъелеб, гьитӀинаб къоялдаса лъазе кколеб бищун основной, фундаментальный леб гӀакъидаялъулги, цинги какие чури какалъулги. Малъула, летний лагерь буго нилъер росулъ ина, первый поток башлагьана, 64 лъимер цӀалула буго, анкьго мугӀалимги вуго гьезул. Гьанже Аллагьас хъван батани, гьаб бачӀунеб понедельникалдасан кӀиабилеб потокги биччазеги бо. Цинги цересел рузманалда имамас абунги букӀана, щвечӀев чи вацирес буго рагӀинчӀев чи, гьединан лъимал ратани цо класс лъугӀарал, лев васазул Аллагьас хъван батани букӀине бо второй потокги. Цинги школалде ун хадуб, гьелеб лагералдаса хадуб, нилъер щияб кварталалда мадрасаби руго, гьелеб щияб машгидалда мадрасабиги гӀуцӀун, васазеги ясазеги мадрасабазда гӀелмуги буго малъула. Гьеб тартибалда гӀисиналги, чӀахӀиялги, гӀолохъабиги, киналго гӀемерав чи вуго, нойда лъалаха кинадего гӀелму тӀалаб гьабула, гьелеб шаргӀиял хӀукмаби лъазарула, Къуръан цӀалула, как дурус гьабула, гьелеб къагӀидаялда нилъер росулъ цӀалул иш гьелеб, алхӀамдулиллагь, лъикӀаб уровеналде бахун буго. Цинги ичӀго класс лъугьиндал, 11 класс лъугьиндал рукӀуна гӀемерги эбел-эмен жеги ургъичӀогон, лъималазда жеги лъачӀогон, лъимал жеги ургъула рукӀуна, кире ритӀун лъикӀда, щибда гьабила, кирда цӀализе лъеладан. Гьединал чагӀазеги цо дагьалго гьал цӀалулел бакӀарун нилъерго мухӀканал, цинги мадрасаби, государственный образецалъулаб дипломалги кьолел, хӀукумат профессияха бугеб, вообще бокьараб ос бищараб специальностал дипломги кьолеб бакӀал. Гьезул тӀоцебесеб буго гьеб ЧӀикӀаб росулъ бугеб Дагестанский теологический институт. Гьениб буго колледжги буго, институтги буго. Колледжал цӀаларазе кьола, светский дипломги кьола, мадрасаги букӀуна цадахъ. Институталги гьединго буго. Цинги гьенир ичӀго класс лъугӀаралса росула, 11 класс лъугӀаралги росулха. Гьединго Махачкалада буго ДИУ, центральный машгидал аскӀоб бугеб кӀудияб мадраса, гьелъул филиалал руго Дилималда, Хасорталда, МагӀарухъ руго. Гьенире бокьаралъуре кьуни, лъималазе пайда цӀикӀкӀарал лъикӀал университетал руха, чанги чиясул рокъор гьечӀел гӀадинал условиял руго, дора лъикӀал условиял руго, жанибго спортзал буго, трёхразовое питание буго, регизе бакӀ буго, лъикӀал цӀаларал гӀалимзаби руго, мугӀалимзаби. Гьединго Махачкалада буго ДГИ илан цӀалулеб бакӀ, государственный бакӀ буго гьеб, исламский направлениегун цадахъ гьенисанги дипломги щола, светский рахъалъул дипломги щола, гьаб цо лъайги щола. Гьединго Башларовасул цӀаралда бугеб медицинскийги буго колледж. Хасурталдаги букӀана, хажиги батила Хасурталдаги, МахӀачхъалалдаги буго гьелъул филиал. Цинги гьазул бокьараб бакӀалъе цӀализе лъезе бокьун батани, цинги ургъула ратани жеги кин абилеб, щиб абилеб лъаларогун, имамасде аскӀове рачӀун цӀехезе бегьула, имамзабазда лъикӀ лъала гьалъул кинаб бакӀалъ нилъеца лъимал лъезе лъикӀ бугеялха. Щайиланха имамзабазда церелъидани нилъеца ритӀун лъимал цӀалула ругел, цинги гъоза лъималги нилъедаса лъикӀилабхъе лъала гьанир цере гӀола ругелъул. Гьедилан цоги нилъер гьаб росулъ гьелеб школа лъугӀинегӀан росулъ бугеб программа цӀаларав чи, гьелеха ЧӀикӀаб росулъ цӀар абиларо, росулъа васха кӀиабилеб курсалде цӀализе восана дове. Гьеб жоялъ бицунаха росулъ цӀалул уровень кибе щун бугел нилъер. Теологический институталъул кӀиабилеб курсалде цӀализе восана росулъа дове тӀоцеве соналъ вачӀарав васха. ГьедигӀанги росулъ гъос тӀахьал цӀалун ругонха. Аллагьас киназего кумек-тавфикъ кьеги гьале гьаб нилъеца рехсарал бакӀалъе лъимал цӀализе ритӀизе. Цинги гьанире ритӀичӀогон, цоги бакӀалъе гуро гьанире ритӀейилан жо гуро, бокьараб светский бакӀалъе ритӀаниги, гьале гьаб нилъер росулъ инаб бугеб программалда гьитӀинаб къоялдаса нахъе иман, ислам, суннат, как, цинги кӀалалъул хӀукмаби, Аллагьасда иман кин лъелеб, аварагзабазда иман кин лъелеб, кинабго жо малъулалъидабги гьаниб. Гьеле леб лъай щварав чи светский бакӀалъ дова Москвалда цӀализе лъуниги, гьев чи гӀадада холаро, мекъаб жоялде аскӀовеги къаларо. Гьелъ щияв чияс тӀадчӀиябзе ккелаха жиндирго лъималазда, лъималазул лъималазда, племянникал ратани, мадугьалзаб ратаниги гьедилан гьанире мадрасалде ритӀун цӀализаризе росулъ. Гьанже щай гьеб гӀелму гьеб къоялда тӀалаб гьабизе кколеб, цинги цоги гьабизе жоги букӀунелъулилан ракӀалде нагагьлъун кканахъа, гьелъеги Аллагьас Къуръаналда аят рехсон буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Жинца рижун гьечӀила я жундул, я гӀадамал жиндие лагълъи гьабизе гурого. Аллагьас нилъ рижун руго жиндиего лагълъи гьабизеха. Цинги нилъеда гьеб кӀочене бегьуларо киданиги, дуниялалъ машгъул гьанире доре гьаруниги, хӀалтӀабаца гьаруниги, основной нилъер гьаб дуниялде рачӀиналдасан цель буго, Аллагьасе лагълъиги гьабун, Аллагьас лъураб шаргӀалда рекъон гӀамалги гьабун, цинги гъолда рекъонха алжаналде уну, алжаналде, жужахӀалде уну, жужахӀалде ин. Цинги гьаб дуниял гъоб бачӀунеб, гъоб дуниялалъе гӀамал гьабулеб бакӀ бугелъул, хӀаракат бахъизе ккола гьаб дуниялда кӀвараб хӀалалда жигар бахъун гӀамал гьабизе. Цинги гьеб гӀамал гьабизе кканаха, гъоб кин гьабизе кколеб лъазе кколаха, цо гьитӀинаб шартӀ камунахъаги гӀамал гӀадада хвезе рес буго. Гьелъие цо гьадинаб мисал бегьула бачине, мисалалъе босун, цо кӀиго чи вуго, гьанже рииги тӀаде щун, гьев кӀиявго чиясухъе кьола буго базе рукъ. Цо-цо рукъха, кирпич къадал рорхизе. Гьанже цояв вуго, жив цӀехезеги хӀинкъуларев, цинги гӀадамаца щибила абулеб хӀинкъуларев, нечоларев, чӀухӀичӀев чи. Жинда лъачӀеб цӀехолев чи вуго. Цогияв вуго цинги жинда итак лъалилан гӀадамасде расги цӀехечӀого, жиндиего гӀей гьабун чӀарав чиха. Жив кӀиявго чияс башалана рукъ базе. Гьаб гъов чӀухӀуларес цӀехун лъазабун, растворги багъарун кколеб духъ растворалда лъун борхана къадалги бана саб рииялъ хӀалтӀанев, рукъ бана гьес. Гьав цояс жинда итак лъалилан гьебго растворги багъарун, жеб растворалде гъорлъе цемент жобазе кӀочана уста, лъаларогунха устав. Я цӀехечӀо особ, гьедин къадал рорхана гьесги. Чи рии ун хадуб, гъозухъ гъоб хӀалтӀи принимать гьавизе чи вачӀараб мехалъ, гьав цоясул щулияб къед батиларищха? Гьав цоясул къадада квергъадал гъенон инаро кирпичал, цемент гъорлъечӀелъул растворалда. Гьеле гьебго мисал букӀуна нилъер гӀамалазулги. ТӀубараб сона гӀумруялъха, 40-гоги 50-гоги соналъ чияс гӀибадат гьабизе рес буго, ракӀбацӀцӀадго гьабулаги вуго. Цинги цо гьитӀинаб шартӀ камун особа. Гъоб шартӀ камуни особ гӀибадат рикӀкӀунарелъул. Гьедилан цинги гъоб дуниялда гьендав чӀого ватулахав, гьале гьав рукъ барав чи чӀого хутӀара гӀадиланха. Осиеги щибха кьелеб, гъенонинабги къадахъ. Цинги гӀемер чиясул букӀуна пикраби, кӀудияв вугила, жив цинги цӀакъго кӀудияв вугила, жиндир заман анила, цинги гӀемераб квешлъи гьабурав чи вугила, жив чанги мунагь кканила, жив гӀадинав чи машгидалде рузманалде ищила вачӀунев. Гьединалщинал жал гьел киналго жал руго щветӀаналъ инсанасул рекӀелъе рехулел васвасал. Щайиланха щветӀаналъул хӀалтӀи буго нилъ битӀараб нухдаса нахъе ккезариха. КӀвана нилъ жужахӀалде цӀай. Аллагьасе мунагь гьабулаги вукӀун, гьев мунагьалдаса тавбуги гьабун вуссарав чи цӀикӀкӀун вокьула. Гьелъие цо мисал буго, тӀахьазда гӀемер бачӀунеб къиса буго гьаб. ХӀасан устарас Талхисул магӀарифалдаги рехсон буго гьаб. Абивардги Сиражилаги абураб цо кӀиго росдада гьоркьоб бугеб бакӀха, гьенив вукӀун вуго Фузайлилаги абун цо чи. Гьев вукӀун жиндирго заманалъул, нилъер заман, нилъер мацӀалъ абунха рэкетха, кӀудияв вачагъ. ГӀаданал гьенисан къотӀуларев вукӀун вуго гьес полностью магӀишат бахъун, къай бахъун, цинги чуял рахъун, гъаранаби рахъун, рухун ритӀулел рукӀун вуго. Гьадлан кӀудияв зулму гьабулев чи вукӀун вугев, кинадаго лъалев, киналго хӀинкъулев чи. Цинги гьасул цо къоялъ, цо ясалъухъ рокьиги ккун, йихьара цо ясалъухъ рокьиги ккун, гьасул къасд ккун буго гъолъул узур рокъовеги унха гъояса йикъизе вай. Бокьараб жо гьабулев чилъидал. Цинги цо къадада тӀасан харун инав вугев чиясда асда рагӀуна гъоба цо гордонисан, гъоб мадугьалихъ гьадинаб магӀна бугеб аят цӀалулаха. Иман лъурал гӀадамазе заман щвечӀищ Аллагь рехсеялде жидер ракӀал хӀелизейилан абураб гьагъаб аят рагӀуна гьасда. Вахунав вугев чи гьагъаб аятги рагӀун, гъоб аят рекӀелъеги бортун, пикрабалъе ун, ургъулавцин жинцаго гьабулаго жиндирго гӀумруялда гьагъаб бакӀалъ къададаго вугеб бакӀалъ тавба гьабулавцинги Аллагьасе. Я БетӀергьан, дида тӀаса лъо дица тавба гьабун гьабураб квешлъиялъухъилан рещтӀун гъоркьегун, авцинги жиндирго пикруги гьавулаго жиндирго гӀумруялъул инав вукӀуна, цо биххараб рукъ бугеб бакӀалъе щолав, къаси гъов вачӀеллаги абун, гъора ратула асдасанги цо нухулал лъалхъун. ЦӀаги бакун, нухдаса энергия чай гьанчи гьав тӀаде щолаго гъозул хабар рагӀуна асдасанги. Цояс абулаб бугила нилъ гьаб бакӀалъа гьекко ине кколел гьаб бакӀалъе Фузайл вачӀинелде. Цинги цогияс абула гурила гьанирги рахчун чӀун радал инила нилъха къаси гъов, къаси-къаси тӀаде кӀанцӀулев чи вукӀунха. Къаси гъос нилъ точно тӀаде кӀанцӀун нилъее заялъи гьабулиланха. Гьадланги гъозухъги гӀенеккун авцинги гъозе аскӀове уна. Асда божуларо гъоцинги, аскӀове вачӀараб мехалъ. Гьас абула Фузайлица тавбуги абунила квешлъиги тайилан. Бицун хабаргун божизеги гьарун гъолги гӀодове риччазарула гъозул ракӀал, гьаблъиялда уна цинги Маккаялде. Масжидул ХӀарамалда доваги чӀун, Гьав чияс гьадагӀан дуниялалда гьалабхъе цӀар рагӀарав, гьав вачагъ вукӀарав чи, доваги чӀун гӀелму тӀалаб гьабизе башалун, гӀибадат гьабун, гӀамал гьабун, гьав чиясулъ жиндирго заманалда бищун гӀамал цӀикӀкӀарав, гӀибадат цӀикӀкӀаравха, цинги дуниял рехун тарав кӀудияв загьидлъуна гьасул. ГӀадамаца аскӀове рачӀун дугӀа гьабейилан гьарулев чиха. Гьале гьаб буго кӀудияб мисал щивасеха. Киданги кватӀун букӀунаро тавбу гьабизе, нилъеда лъала бакъ тӀерхьудасан баккинегӀан Аллагьас нилъер тавбу къабул гьабула. Ралъдалъ бугеб полобалдаса цӀикӀкӀун мунагьал ругониги, гьел мунагьалги чурула Аллагьас ракӀ-ракӀалъ тавбу гьабурав чиясул. Аллагьас тавфикъ кьегиха киназего тавба гьабун Аллагьасде руссине. Цинги амру бил магӀруф, нагью гӀанил мункаралъулги цо дагьаб бицине бокьун буго. ЛъикӀалдалъун амру гьаби, квешалдаса нагью гьабиха. Мисалалъе босун, цо чи квешаб жо гьабула вихьанхъа, нилъер щивав бусурманчиясда тӀадаб иш буго гьаб. Инеги ун гъов витӀизавизеха. Цинги гъов витӀизавиялъулги жиндирго къагӀида букӀунеб буго гьаб. Кинавниги чи хадув гъунги вукӀунарев ватлъалда Аллагьас киналго хадур гъезареги гьаб къагӀидалда. Щайилан гьаб берцин битӀараб хӀалда амру гьабичӀунахъа, цинги насихӀат гьабичӀунахъа, чиясул ракӀ лъукъизе рес букӀуна. Гьалъул хӀакъалъулъ, нилъер мазгьабалъул имам, имам ШафигӀияс буго лъикӀал рагӀаби абун, гьал рагӀаби ракӀалда ккурав чиясе, гьаб хӀалтӀизеги гьабурав чиясе цӀакъ бигьалъизе бугоха. Имам ШафигӀияс абула буго, гӀадамазда цеве чи витӀизавун гьесие насихӀат гьаби, гьеб бугила гьесул къадру-къимат, гьесул честь хвезаби. Цинги гӀадан чи гьечӀеб бакӀалъехунги вачун, гьесие берцинаб насихӀат гьаби, гьеб бугила гьесие лъикӀлъи гьаби дуца. Гьеле гьеб тартибалда гьедилан цоцазе насихӀат гьабизе Аллагьас кумек гьабеги. Щивав чиясе ракӀалде ккун гьеле гьеб хӀалтӀизабизе лъикӀаб буго, цо квешлъи абула цо чи вихьанахъа, сразуго ун тӀаде кӀанцӀичӀогон, цо подход балагьун, гъосул бакӀалъ нилъго лъун, цинги гъос щайда гъоб гьабула бугодан балагьун, цинги гьелеб тартибалда гьабизеха. Щайилан нахъа гъодин цо мекъса абунахъа ракӀ хвезе рес бугуна чиясул. Чи гьеб ракӀ хвеялъул хӀакъалъулъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам абула буго, нилъеда лъалаха КагӀба рукъ кигӀан хирияб бугеб бусурбабазе, нилъеца какги балеб жиндехун босун. Салат-салам лъеяв аварагас абула буго, жинца анкьго нухалъ КагӀба биххизе биххун цӀидахъан базе бигьаяб бугила, цохӀо нухалъ бусурманчиясул ракӀ хвезабиялса. Гьеле гьелдаса цӀунизе Аллагьас тавфикъ кьеги хъенлъи. Цинги гьеб амру бил магӀруф, нагью гӀанил мункар кин гьабилеб, гьелъие гӀемерал мисалалги руго, нилъее цере рукӀарал чӀахӀиял чагӀаца, асхӀабзабаца цинги рихьизарун тарал. Цо мисал бачина, ХӀасан-ХӀусен кинадаго лъалаха, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул ясалъул васал руго кӀиялго, гӀисинал чагӀи рукӀаго, гьазда вихьула цо кӀудияв чи, та мекъса какие чурулав вукӀун гъос. ХӀалцинги гъосде аскӀореги ун гьаз абула гъосде, кӀудияв чиясде саламги кьун, жедер къец ккун бугила кӀиясулго. Кинас какие чури битӀун чурулабги жеде лъала гьечӀила, дуца щайила жеде цо хӀукму къотӀуларебха хал абун, кинасда битӀун чурулабгойилан. Цин кӀусун гъосда церегун кӀиясго чурула какие по очереди. Цинги гъов чиясда бичӀчӀуна жинцаго мекъса чурулаб кӀараблъи, хаз битӀун чурулаб кӀин, щайилан хъа авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда аскӀор гӀурал, гъос гӀадлан букӀинарищ хаз чурул. Гьаб тартибалда гьав чиясе живго судьялъунги тун гъозе, гъосе, гьаб насихӀат гьабула хаз. Цинги гъосги босула насихӀат, къабулги гьабула, битӀизабула жинцаго гьабулаб кӀар ошибка. Гьедилан Аллагьасда цебе инсанасул къадру-къимат борцунеб жо Аллагьасда хӀинкъи, такъва бугоха. Цинги бечелъи гуро, цинги хӀал-къуват букӀин гуро, тухум кьибил гуро, щивав чи, гьаб, чӀегӀерав, хъахӀав, багӀарав гуро, батӀалъи гьечӀо, бокьарав Аллагьасда цеве чиясул къадру-къимат борцунеб жо такъва буго. Гьелцинги гьеб такъва инсанасул рекӀелъ букӀунеб жо буго Аллагьасда хӀинкъи, гьебги Аллагьасда гуроин лъаларо. Гьел щивав чиясе тӀадаб буго диналъул вацасул адаб гьабизе, хӀурмат гьабизе, цинги щиб буго ватаниги гъосде берцинаб насихӀат гьабизеха адаб гьабун. Аллагьас бицаралда гӀамал гьабизе тӀоцебе диеги, хадуб нужееги тавфикъ кьеги.